Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. Yo so tathāgato arahaṃ sammāsambuddho, vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ lokaṃ sadevaṃ samārakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ sadevamanussaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ, sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. Yo so svākkhāto bhagavatā dhammo, sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko, opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhi. Tamahaṃ dhammaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ dhammaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhithutiṃ karoma se. Yo so supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassa. Tamahaṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ ratanattayadhammaṭṭhāyo ceva saṃvegaparikittanā pāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoccantasuddhabbarañāṇalocano, lokassa pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahamādarena taṃ. Dhammo paṭigho viya tassa satthuno, yo maggapākāmatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tadatthadīpano, vandāmi dhammaṃ ahamādarena taṃ. Saṅgho sukhettābhyatikhettasaññito, yo niccasaṅgho sugatānubodhako, lolappahīno ariyo sumedhaso, vandāmi saṅghaṃ ahamādarena taṃ. Iccevamekantabhipūjaneyyakaṃ, vatthuttayaṃ vandayatābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā, mā hontu ve tassa pabhāvasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammāsambuddho, dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko sambodhagāmī sugatappavedito. Mayantaṃ dhammaṃ sutvā evaṃ jānāma, jātipi dukkho dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Seyyathidaṃ, rūpūpādānakkhandho, vedanūpādānakkhandho, saññūpādānakkhandho, saṅkhārūpādānakkhandho, viññāṇūpādānakkhandho. Yesaṃ pariññāya, saddhammaṇo so bhagavā, evaṃ bahulaṃ sāvake vineyīti. Evaṃ gabbhaseyyapanassa bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā pavattati. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā aniccā, viññāṇaṃ aniccaṃ. Rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā anattā, saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā. Sabbe saṅkhārā aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇāmha jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā dukkhaparetā. Appevanāmimassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyā paññāyethāti. Dhīraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ satthā ākārasmā anākāriyaṃ pabbajitā. Tasmiṃ bhagavati brahmacariyaṃ carāma. Bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakkhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ saṅkhaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso cīvaraṃ paṭisevāmi, yāvadeva sītassa paṭighātāya, uṇhassa paṭighātāya, ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya, yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi, neva davāya na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro Ukāsitassa paṭighātāya. Uṇhassa paṭighātāya. Ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya. Yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi. Yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya. Abyāpajjhaparamatāyāti. Yā devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tahiṃ, tā dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā ca majjhā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā ca issarā, sappāṇabhūtā sukhitā bhavantu te. Jalābujā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo, dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu samaggo va, atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma, dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi, pāṇino buddhasāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto, kāle devo pavassatu. Vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ, samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, pajaṃ rakkhantu sabbadā. Imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhī mijjhaṃ vakkaṃ hadayaṃ yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ antaguṇaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo assu vasā kheḷo siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake matthaluṅganti dvattiṃsākāraṃ ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asuci asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti. Aciraṃ vatayaṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyo dukkhā anattā vipariṇāma dhammā aniccā vata saṅkhārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Nāmarūpaṃ aniccaṃ āyatena niccaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ āyatena sukhaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ anattā āsarakkhattena saraṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ dukkhaṃ vata nibbānaṃ saraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Ānanda ānāpānasati. Idhānanda bhikkhu araññagato vā rukkhamūlagato vā suññāgāragato vā nisīdati pallaṅkaṃ abbhujitvā ujukayaṃ paṇidhāya parimokkhāya satiṃ upaṭṭhapetvā so sato vā asassati sato passasati dīghaṃ vā assassanto dīghaṃ assassāmīti pajānāti dīghaṃ vā passassanto dīghaṃ passassāmīti pajānāti rassaṃ vā assassanto rassaṃ assassāmīti pajānāti rassaṃ vā passassanto rassaṃ passassāmīti pajānāti sabbakārapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati sabbakārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati passamphayaṃ kāyasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati pītipaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati sukhapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati sukhapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati cittasaṅkhārapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ assasissāmīti sikkhati passamphayaṃ cittasaṅkhāraṃ passasissāmīti sikkhati cittapaṭisaṃvedī assasissāmīti sikkhati cittapaṭisaṃvedī passasissāmīti sikkhati abhippamodayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati abhippamodayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati samādahaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati samādahaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati vimocayaṃ cittaṃ assasissāmīti sikkhati vimocayaṃ cittaṃ passasissāmīti sikkhati aniccānupassī assasissāmīti sikkhati aniccānupassī passasissāmīti sikkhati virāgānupassī assasissāmīti sikkhati virāgānupassī passasissāmīti sikkhati nirodhānupassī assasissāmīti sikkhati nirodhānupassī passasissāmīti sikkhati paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati paṭinissagānupassī passasissāmīti sikkhati. Ayaṃ vuccatā ānanda ānāpānasati. Sati mettā ca asubhaṃ maraṇasati iccimā caturārakkha bhikkhu bhāveyya sīlavā. Ānanda vītarāguṇaṃ guṇato nussaraṃ muniṃ bhāvaye buddhimātito buddhānussatimatthito savāhane kilesesu eko sabbe nikkantiya āhuṃ susuddhasantānupūjanañca saddhā raho sabbakāragate dhamme sabbe sammāsāya muni sabbakārena pūjitvā eko sabbaññutaṃ tato vipassanādivijjāhi sīlādicāraṇehi ca susamitehi sampanno dakkhiṇāpehi nāyako samāgato supaṇṇānaṃ āmokavacano ca sotthi vigacchamhi lokassa yathā niravasesato anekehi guṇokehi sabbasantuttamo āhu anekehi upāyehi naradhammehi dhammehi ca eko sabbasā lokassa sabba-attānussāsako bhagayā isariyādīnaṃ guṇānaṃ paramo niddhi paññāya ca sabbadhammesu karuṇā sabbajantusu akattānaṃ parattānappaṭigha guṇacetikā dayāya pāramī citvā paññāya dānamuttari uttari sabbadhammesu dayāyaññe ca uttari dissamānodhikāvasarūpakāyo acintayyo asaraṇāyaññe dhammakāye tathāgate buddhānussatibhāvanā attūpamāya sabbesaṃ sattānaṃ sukhadhammataṃ phāsitvā khamato mettaṃ sabbasantesu bhāvaye sukhī bhāvaye niddukkho ahaṃ niccaṃ ahaṃ viya hetha ca me sukhī hontu majjhattā tathā verino imamhi dhammakkhettaṃ me sattā hontu sukhī sattā tato parañca rājesu cakkavāḷesu jantuno samantā cakkavāḷesu sattānantesu pāṇino sukhino puggalā vuttā attabhāvagatā siyuṃ tathā iti bhummā ceva ariyā nariyāpi ca devā nalā abyāpajjhā dasā disā sucati mettānussatibhāvanā aviññāṇasubhaṃ viññāṇasubhaṃ imaṃ kāyaṃ asubhato passaṃ asubhaṃ bhāvaye yadeva na santānakandhehi āsayo kālakato tathā paṭikūlāni kāye me guṇappaṇidhavisorasa paṭikkhamāpi guṇappaccekudhaṃkāyaniṭṭhitaṃ aṭṭhārohi asuci tassa kāye me guṇappeṭṭhitaṃ ime kimiva kāyo yaṃ asuciṃ visamuddhito anto asucisampanno guṇavaccakkhuṭṭhibhiyā asucisaṅkhāte niccaṃ yathā mettakaṭṭhārikā nānākimiva kulāvasopakhāchandanikā viya gandhabbutto rogābbutto vaṇṇabbutto samudayo atthikiso tisikiccho pabhiṇhaguṇappuppamoti asubhānussatibhāvanā pavattati pātuyā yathāyaṃ parūpamāya sampassaṃ bhāvaye maraṇassati mahāsampattisampadā yathā satthamattā idha tathā ahaṃ marissāmi maraṇaṃ mama esati uppādiya sahevedha maraṇaṃ āgataṃ sattha maraṇatthāya okāsaṃ vata kho viya esati issakaṃ anivattataṃ satthataṃ khamanussakaṃ jīvitaṃ udayāya atthaṃ suriyo viya dhāvati vijjulapupura ussāva cāla Parikkhāyaṃ katā kho vāriputtassa sabbadāpi avariyo suññasantāmapuññīti buddhi buddhe bhāvayaṃ khattīti maraṇaṃ khippaṃ kātumāti sagge katapañcayānañca vicaññā bāhirajjhattupaddavā mārāmūlamānissāmi māramaṇo anugaṇhanti maraṇānussatibhāvanā bhāvitā caturārakkhā avassayaṃ anantaraṃ mahāsaṃvegavatthūni ādi atītaviriyo jāti jarābyādhi jotti apāyā atītā appattakkhavatā dukkhā idāni āhāragavesi dukkhaṃ saṃvegavatthūni imāni aṭṭhapādo ca sayammaggideva imaṃ vitiyo asevate satthamattā herā therā vippakoṭi sotthi vipulā atthaparippando seṭṭhaṃ sukhaṃ munivaravacanaṃ sokhena tena namāmi buddhaṃ guṇasāgaraṃ taṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakkāro dukkhanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakkāro dukkhanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ sadā sadā hontu sukhī averā kāyo jitañño sakkāro dukkhanto gacchanti sabbe maraṇaṃ ahañca. Itimā caturārakkhā niṭṭhitā. Buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ catusaccāsabhaṃ naṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṇhaṅkarādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavādako so mayhaṃ niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavantā jinorasā jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānābharasaṃyutte dhammapākāralaṅkate vasato me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādisañjātā bāhirajjhattupaddavā asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevamekanto rakkho surakkho buddhānubhāvena jitupaddavo dhammānubhāvena jitārisaṅgho saṅghānubhāvena jitantarāyo carāmi dhammānubhāvapālitoti. Jayapañjarapannarasagāthā niṭṭhitā. Indajātā devajātā brahmajātā mahābrahmajātā isijātā mahāisijātā munijātā mahāmunijātā purisajātā mahāpuri purisāsatthā cakkavatti satthā mahācakkavattī-satthā buddhasatthā paccekabuddhasatthā arahantasatthā sabbasiddhivijjādharānaṃ-satthā sabbalokācariyānaṃ-satthā sabbalokādhipatiyānaṃ-satthā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu tuyhaṃ svāhāya. Namo buddhassa, namo dhammassa, namo saṅghassa, jayasīlaṃ hotu hotu svāhāya. Vijayo dhammo loke anuttaro sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena vā sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhatīti. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ katuṅkaṃ tiṭṭhitaṃ rasaṃ ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāti vinassantu. Ekadvitīhi catupañca chasahassānañca yāva dukkhā vinassantu jīvitānaṃ jīvitānaṃ datantassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ sarīraṃ dukkhaṃ nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ tasmā dānāya kalyāṇaṃ nicayaṃ sampādāyānaṃ puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinaṃ. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati. Dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu tādiso nānādānaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ evaṃ mahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā tasmā dhīrā pasaṃsanti paṇḍitā katapuññatanti. Atthi uṇhassa vijayo niṭṭhito. Samābhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva sudāruṇantaṃ mettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Ukkhittakhaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅ aṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Katvāna kaṭṭhamudaraṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe santena somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atiandhabhūtaṃ paññāpadīpajalito jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Nandopanandabhujagaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā jitavā munindo tantejasā bhavantu te jayamaṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo vācano dinadine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Nikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhū bhūtehi sāvakā te janesutāti. Samayasuttena atthamaṅgalasuttaṃ samācite rāhulo vate dhammacakke parābhave devatā samitiṃ tattha appamāya anāpakā dhammadisamayo ye ca gaṇanāto asaṅkhayoti. Samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbeva bhūtā sumanā bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Subhāsitaṃ kiñcipi vo bhaṇemu puññe satupaṭṭhākaraṃ apāpaṃ dhammūpadesaṃ anukārakānaṃ tasmā hi bhūtā nisāmethu sabbe mettaṃ karotha mānusiyā pajāya bhūtesu bāḷhaṃ kaṭṭhakathikā yadi vā carato ca haranti ye baliṃ paccupakāraṃ abhikaṅkhamānā te kho manussā tanūkaruppavā bhūtā visesena mahiddhikā ca adissamānā manussehi ñātā tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yathā bhūmi majjharājā mahāsāgare uṇhisūriyasantāpe jale udakaṃ kiyathā tato gaṅgā ca kiñcā ca gaṅgā kulā bhagā yanti divā rattiṃ majjhe upanissīya evaṃ citte sahaṃ tattha saha ñātibhi pīḷito khena no kho upāyena ñātidukkhā pamucceyya vicikicchitaṃ dhammaṭṭhaṃ saccaṃ attavassayaṃ sacce katvā pamuccesi ñātīnaṃ taṃ atikkāya anusaritvā sataṃ dhammaṃ paramatthaṃ vichinceyya akāsiṃ saccakiriyaṃ yaṃ loke duvasasataṃ yato carāmi attānaṃ yato paṭṭhosmi viññunaṃ nābhijānāmi sañcicca ekavāsaṃ etena saccavajjena pajjunno abhivassatu abhiṭhānāya pajjuṇṇanītiṃ sukhāya rasema se sokā pamuccaya sahagatā saccavajje pajjunno abhivassīya dhāraṇīnañca pūretvā saccena abhivassatā evarūpaṃ saccavajjena katvā viriyamuttamaṃ mahāveggaṃ saccatejapālito saccena me samo natthi esā me saccapāramīti. Uppādo sukhā saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino vijjācaraṇasampanno so seṭṭho devamānuse. Divā tapati ādicco rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tapati tejasā. Paramā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā viriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena Saṅghena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesā va pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā vajirakkhittiyā pākārasattitā narindirā arogā abyāpajjhā hontu niddukkhā nirupaddavā dīghāyukā balasampannā vaṇṇuppetā sukhī ṭhitā. Etena saccavajjena sotthi tassa hotu sabbadā. Vinimutto sabbasantāpavajjito sabbaveramatikkanto yathā dīpo ca nibbuto. Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Kesavālāmaṭṭhaluṅgaṃ varaññadhātuṃ lokevanāmakaṃ nāḷādevehi sabbapūjitaṃ ahaṃ vandāmi sabbadā. Aññā vā tasmiṃ yeva candimā iva thārayaṃ idaggaṭṭhāye sāsanaṃ niyyānike'ti mokkhapaṭhamavaraṃ apāyaniruddhaṃ.